Bark an Croke bhí na léchra Larrod Lava na fahaigh Katrina Casey agus Robbie McCarthy na míocht. Ina gringe bhí Molly Dag agus Diarmuid Mulcairns na clé canis seaca fá trocha. Seo tuairis ó bhí hála sláán. Ina céad craobh chuir Molly Dag ó Chail Dara tús mála na chudimirthe gona ceann léchra mór an cléthe Katrina Casey ó Corcaigh. Bhí ban Chail Dara chun tuasaigh tríde an aige de, ach le taithí na mblianta ag Casey, tháinig si go láidir thurnais san imirt, agus ní raibh aon reagra ag Dag chun í a clí, agus an chéad cluiche búte Casey 21 i gona 30. First game. Bhí géará an son ag Molly Dag an tarna cluiche bhúchant, agus thosa si go maith, ach a ríist thó Casey smachtar an gcéad. Léocht an thabhachaí í Dag go cinnte, agus thrid si go más craobh seo, ach bhí taithí agus cumas Casey iomarcachta an tam seo, agus bhú si an craobh arís le sártha spántas do 21 i gona 12. And now, ladies and gentlemen, a special moment in memory of the late Lorcan O'Rourke. I've asked his wife, Phil, and Enda and Aoife there to be present as Phil presents the Ladies Senior Singles Cup to our champion, Katrina Casey. Gréibh Navarre cos Robbie McCarthy seapín ratha ó Níormhí le Diarmuid Mulcairns na Gaillimhe. Shot. Bhuaigh Robbie ar grethar níos sin na Mulcairns Martin sa leathcraobh, agus dhéann Diarmuid a dhíthil dul go láidir san nóiméad le McCarthy an seo. Ainneona go díreachtaí, bhí McCarthy ag imirt tharbáir ar fad, agus le taithí agus cumasúntach cumáid sé fear na Gaillimhe fééis smacht. Bhuaigh sé an chéad cluiche 21 i gona 7. Thosaigh Diarmuid Mulcairns níos fearann san tarna cluiche, agus bégan do McCarthy i brú a bhfad níos déine ach cheas sé an fód do gach dúthláin a cuireadh. Bhí McCarthy go mór istigh le sin, agus ceanna síocht an isige ar cuasaí, críocann sin cluiche go snasta 21 i gona 8. Game up, lads. Díreach cosúla craobh na man, tá mád an seampín ratha an chur na ríist sa craobh seo.